motor MX suaranya aneh guys ya, belum suaranya. Nah ini area mesin ini suara kayak ini loh. Ini gas. Nah ini banter kayak enek gigi transmisi yang nyantol guys suaranya. Kopling hijau hilang, kopling hilang, tapi digas nih. Digas ini nyantol nih, muni nih. Butuh mecah mesin nih guys ya. Halo guys, ini Jupiternya MX sudah aku belah mesinnya guys ya. Ini yang ternyata penyebabnya mesinnya itu kasar di bagian transmisi dan selahnya guys ya. Ini saya beritahu. Ini guys, ini sudah saya belah guys ya. Ternyata penyebabnya mesin Jupiter MX ini kasar adalah ini guys ya, di kancingan selahnya itu putus guys ini. Nah, jadi ini selahnya bagian ini. Nah itu naik turun guys, jadi naik ke sini, naik sini, jadi menyebabkan gigi ini tidak bisa lolos guys ya. Bakal nyantol sini. Kemudian ada lain lagi guys permasalahannya itu ya, yaitu di bagian klaker bearing di botolan ini guys ya. Nah, ini sudah oblak guys bearingnya guys ya. Nah kayak gini, ini juga bisa menyebabkan kasar guys ya. Berpindahnya gigi itu tidak enak guys. Nah, ini juga bisa menyebabkan kasar juga. Ini guys ya, bearingnya oblak parah. Nah, nanti kita ganti. Kemudian di kancingannya ini kalau ada beli, kalau tidak ada ya dilas aja guys ya. Ini guys ya, nah, kancingannya. Nah, ini kancingannya putus. Nah, kalau ada ya beli, lebih baik beli. Kalau tidak ada ya terpaksa kita las lagi guys ya, kayak gini. Nah kayak gini. Saya mudah-mudahan ada guys ya. Kalau dilas ini nanti ya juga beresiko guys, masalahnya kurang kuat kalau dilas nih guys ya. Nanti bisa cepat patah lagi guys. Sebaiknya kita ganti, mudah-mudahan ada di toko guys ya. Ini patah guys kayak gini guys, bisa patah ya. Ini jadi giginya yang bawah ini naik ke atas guys, set situ. Oke guys, cukup ini saja guys permasalahannya guys ya. Yang lainnya tidak ada. Gigi-giginya transmisi itu ya masih utuh giginya guys. Tidak ada yang aus. Nah, masih utuh semua. Oke
Oke guys, cukup sekian video dari saya. Semoga ilmu ini bermanfaat. Saya akhir sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam otomotif.